Saludi e bene agataus in Noas, su gazetinu sardu in sardu de Canali Coranta. Bieus ita acuntessiri oi in dì, giòbia cuatru de su mesi de ladàmini duasmiladexiotu. Fogu in Carbònia, ariseu a primu noti, facioras a is seti e tricuartus, is carabinieris de sa Radiomobile de sa Cumpangia de Carbònia ant aproliau deretus a agiurai veturas de is pompieris de su logu chi fiant afainaus a sturai unu fogu pesau me in cannas de apitzus, aundi is pampas ant istupau dae una domu abruxendidda in su totus. Sa domu, pigara in allogu dae unu piciocu carboniesu de bintiduas annus, studenti, in s'ora de s'acuntèssia fiat sboida. Nisciunus at tentu dannus, is guàrdias ant traballau po ponni su logu in siguresa e sighint is acraramentus po averai is caxonis de s'acuntèssia. Is bonìficas de apretu, S'assessora a s'Ambiente, Donatella Spanu, at presentau in Tàtari una relata a pitzus de is milla e catru logus intossigaus chi funt is àreas incuinaras chi sa Regione at averau e postu a lista me in su pianu de bonìfica de is àreas intossigaras de sa Sardigna. Intre custus milla e cuatru logus, Centocincuantunu funt minieras, duxentocincuantaseti depòsitus de carburanti, centosissantanoi logus de indùstria, noi logus de tzerachia militari e catòrixi crassificaus in atra manera. Ònnia argiola dd'ant averara e classificara cunforma a sa casta de incuinamentu e a ita ddoi tenniri a in giru, domus o àliga de trociri. Is situs de indùstria chi funt de traballai in pressi funt bintunu, in mesu de custus stupant craramenti Portu Torres, Assèmini e Portescusi. Intamas is àreas ex minerària cun apretu de bonìfica funt giai totas in su sud de s'ìsola. Me in sa lista de is traballus de apretu De cumpriri de pressi, stupat un'atra borta ancora Portescusi, zona industriali, e Sant'Antiogu, àrea ex Seamag. A s'allerta, tempus malu, unu bulletinu nou de sa Protetzioni Civili aparat s'allerta meteorològica de su mesunoti de giòbia cuatru finas a su mesunoti de cenàbura cincu de su mesi de ladàmini, capassu ddoi at essi àcua a stracia peri totu s'ìsola, in s'atza de est e in cabu 'e giossu a manera particulari. Bentus fortis ant a tirai dae nord-est contras de sa costa orientale e a pitzus. Ponei atentzioni oru a su lagu Flumendosa Flumineddu po s'arriscu idrogeològicu mannu bessiu paris cun su bulletinu. Sa Protetzioni Civili racomandat, in casu de bufera, de aturai in domu, de no abarrai inserraus in unu apusentu a sut'e terra, ma de ampuai a is pianus prus artus, circai de lassai sa vetura a is acuntèssidas de apretu e de no postegiai oru a is pontis, oru a is arrius e de no tressai àndalas a suta de terra. Sa lei finantziària noa de sa Regioni Sardigna. Su Guvernu regionali at presentau sa botza de sa manovra finantziària po manu de s'assessori a sa programmatzioni Raffaele Paci. Bonu su cunfruntu cun is sindacaus chi ant averau sa tenta simillanti a sa finantziària de s'annu in fatu. Torrat a finantziai su pianu Lavoras po is cantieris is imbistimentus po su deretu a s'istùdiu e is polìticas socialis in generali. Satisfamentu finas po is chistionis de sa finantza sanitària regionali. S'ùnicu strùnciu est po is gastus de is servìtzius aciuntus chi sa sanidadi sarda si pagat a sola, cumenti totu is ispesas ordinàrias. Is sindacaus ant criticau finas sa parti de is tassas, aundi est prevìdiu un'aparixamentu de is alìcuotas. Narat Gavino Carta de sa Cisl, Nosus seus po sa progressividadi, chini tenit pagu, pagu pagat, e chini tenit meda, pagat de prus. E ddi torrat Paci ca a dogna manera ddoi funt puntus de fugundai ancora. Ma a manera generali sa parti sociali at arriciu sa primu sterridura de sa lei finantziària cun satisfamentu. Gràtzias po ai scioberau Noas, su gazetinu sardu de Canali Coranta. Si torraus a intendi luegus, sempri innoi. Ariosu.